Mediashon ta birando un instrumento hopi importante den resolvé konflikto. Landsbemiddelaar tin ekspertisio aki di por superá konfliktonan den entidatnan públiko trahando huntu ku diferente representante di dunador di trabou, pero tambe di empleadonan. I nos ta mira ku e tarea prinsipal ta konservá e harmonia laboral, yega na areglonan i kondishonnan laboral husto ku ta konektá tambe na satisfakshon di e empleadonan di esnan envolví. I awe mainta nos ta mira tambe ku awor subrayá e parti di mediashon, e parti di mediation ku ta rekobrando tambe òf ta birando un aspekto importante. Nos ta mira tambe den institutonan manera Korte di Hustisia na Hulanda, Korte di Hustisia aki na Aruba, mediation ta birando un instrumento hopi mas esenshal. Nos ta deliberá tambe riba kon nos bai promové den nos identidat entidatnan públiko pa mehorá tambe pero tambe promové formashon i kapasitashon di nos empleadonan públiko den e arte aki di di mediation pa asina nos por resolvé konfliktonan interno na momento ku esaki surgi. Un di e temanan hopi importante tambe ku awe mainda nos a diskutí ta e parti di e sentro di formashon. Pa nos ta importante pa fortifiká i tambe ekipá esnan ku ta representá e dunadornan di trabou, pero esnan ku tambe ta representá e empleadonan, ku ta ámbos grupo hopi importante i vital na momento ku bo ta yega na negoshashonnan di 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 kontraktnan kolektivo, pero tambe di kondishonnan laboral, pero tambe hopi importante ta e kontribushon na diskushonnan nashonal. Nos ke fortifiká e kapasitá E abilidatnan di esnan ku ta representá i ta sinta na mesa i ta hiba diskushon. A base di esaki nos a diskutí tambe e institushon di un sentro di formashon di kual ku Landsbemiddelaar tambe, mirando su eksperiensia, su ekspertisio, lo forma parti den duna kontenido di esaki. I nos a repasá tambe e eshosnan urgente, por ehèmpel e parti di e Skarsedat di empleado riba e merkado laboral, modernisashon di e merkado laboral ku tambe ta temanan importante, institutonan ku na e momentonan aki ta wòrdu eksperensiá òf e persepshon ku e institutonan aki no ta efektivo òf efisiente òf e persepshon negativo ku tin riba e institutonan ku mester defendé derechonan di empleado. Tur esakinan ta ta temanan hopi aktual, hopi relevante ku nos a diskutí awe mainta den bon ambiente. Tambe a wòrdu menshoná ku e Landsbemiddelaar ta den un transishon den momentonan aki. Nos a komprendé ku na DRA tin un proseso andando pa un pa nombrashon di un mediador nobo i esaki tambe den e sigur e lunasnan aki, simannan nos dilanti ta temanan ku nos lo mester bai atendé kuné.